Ҫут ҫанталӑк газӗпе тата электроэнергипе усӑ курнӑшӑн пухӑннӑ парӑмсем пысӑклансах пыраҫҫӗ. Йывӑрлӑхран тухмалли ыйтусене правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Унта районсемпе хуласен ертӳлӗхӗ видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗ. Кӑвак ҫулӑм ырлӑхӗпе кашниех туллин усӑ куртӑр тесе республикӑри газ тытӑмӗнче вӑй хуракансем чылай тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах та потребительсем ҫакна тепӗр чухне тивӗҫлипе хакламаҫҫӗ, газшӑн вӑхӑтра тӳлемеҫҫӗ. Паянхи куна кӑвак ҫулӑмпа усӑ куракансен парӑмӗ 2 миллиард та 977 миллион тенке ҫитнӗ. 2016-мӗш ҫултанпа вӑл икӗ хут ӳснӗ. Пӗтӗмӗшле парӑмӑн 79 проценчӗ ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳсене пырса тивет. Ҫав шутра чылайӑшӗ панкрутсем. Пысӑк парӑм пухнӑ районсен йышӗнче Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Элӗк, Красноармейски, Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Етӗрне районӗсем. Яваплӑха туйманнисенчен парӑма суд урлӑ шыраса илме тивет. Улатӑр районӗ ҫеҫ 76 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗрсе кайнӑ. Вӗсен тӗлӗшӗпе икӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарма тивнӗ. Олег Николаев вырӑнти влаҫсем ӗҫлесе ҫитерейменнине палӑртрӗ. Йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗре тупмаллине, ку енӗпе ҫине тӑрса яваплӑха туйса ӗҫлемеллине каларӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.